Share the video, share the video, let the video go viral. Wa gha e, wa gha e, wa gha e, wa gha e, wa gha e. Wa gha e. Osaẹmwẹrre ne ọ rre Senegal, ne erha gie ẹvbo ebo, ne ọ gbigbi ya gia vbe ẹvbo ebo, ne ọ tie egbe Ẹdo ọmwẹmwẹ. Emwẹmwẹ ne u mwẹmwẹ nii, ọ khian gbe uẹ vbe owiẹ, ọ khian gbe uẹ vbe ota. Emwi dan ne u ru, ẹ i do gu uwẹ gui. Emwi dan ne u ru, ẹ i gu uwẹ gui. U na wẹ mẹ ọ ya ruẹ vbe social media. Vbene u deghẹ iyeke ni vbe owiẹ, erriọ a deghẹ iyeke vbe ota. Osaẹmwẹrre ne ọ rre Senegal, ne ọ wẹ iran tie irẹn Ẹdo ọmwẹmwẹ. Asukpọ ọ gbe evbare na, ọ gbe evbare avbe. Emwi dan ru, I na gu uwẹ gui, u na wẹ mẹ ọ ya ruẹ. Avbe igbiagia dan, ne avbe erha iran ma koko vbe owa, ne avbe iye iran ma koko vbe owa. Osaẹmwẹrre ne ọ rre, Osaẹmwẹrre wa tie ruẹ re, u rre Senegal. Igbiagia ne u ya gbe vbe Senegal ni, u ma yan ọba wa vbọ. Vbene u ma nu yan ọba wa ni, u gele yan ọba wa. U gha viọ owẹ yan otọ vbe ẹvbo ne u ye ni, evba ne u na sẹ rrie. Awa gbe obọ ne ebe ra, ọ gbe obọ ne ọ bi ye, awa khian gbe ẹdin ne ẹrinmwi. Awa ne ọ khian gbe obọ ne ebe ra, ọ gbe obọ ne ọ bi ye, rhunmwuda ọkhin. Ọ rhie ẹvbo khian Osaẹmwẹrre ne ọ rre Senegal, ne ọ wẹ irẹn tie Ẹdo ọmwẹmwẹ, a wa tie irẹn Ẹdo ọmwẹmwẹ. Azo okpia, azo okhuo, ọbabe, oso. Ẹre emwa na na tie ẹre a die emwa vbe avan na, ogiavan gie ogho na. Osaẹmwẹrre a wa tie ẹre, ọ rre Senegal. Ọ mu gba ẹre ne ọ ye vbe ovbi ẹdẹn, ọ mu ẹre ladian vbe social media, ẹmwẹ emwi ọkpa ne ọ da ru. Ọ ne ọ si okpia ke otọ, ne ọ si okhuo ke otọ. Ẹ i na khama ẹn wẹ ẹki ne ọ do na, ẹ ma. Iran wa ladian vbe avan na, ọ na mu ẹbọ gbe erha, mu gbe iye. Ọ na mu gbe igie owa ẹre. Emwi dan ne u ru. Ovbi iye ovbi iye gui. Ovbi iye ovbi iye gui, u na wẹ ne ọtiẹn ne okhuo ne ọ mu ọtiẹn a rrie ọghe ọbo. Ne iran rhie igho guẹ vbe Senegal ne u ya mu a rrie ọghe ọbo ne u ya gbe ẹwa. Ne u ya ru emwi dan, I na do gu uwẹ guan, na wẹ te unu uwẹ vbẹ. Ọlọghọmwa ne u ka ye ni ke otọ a dee, ọlọghọmwa ni ọ do gbe osobọ ro ruẹ. Ọlọghọmwa ne u ka ye ni, I do gu uwẹ gui wẹ ẹki ne u do ma, u na wẹ uhunmwu uwẹ wegbe. U na uhunmwu uwẹ wegbe, since uhunmwu uwẹ wegbe. Okuta, okuta, I na dee, wẹ ne ọ piẹn red red na, obọ ne u ya piẹn red red. Iran wẹ obọ ne ọ biẹ ẹkhu wẹ khuọgba ye owa. Obọ ne u ya piẹn red red ne iran wẹ obọ ne ọ biẹ ẹkhu wẹ khuọgba ye owa. Obọ ne ọ si wẹ la ẹrinmwi vbe owiẹ, ọ si wẹ la ẹrinmwi vbe ota. I gha tie wẹ mwa, I na tie wẹ mwa, u na da piẹn red red. Ọ ma nuẹn, di I na tie wẹ. I na ma tie wẹ, u na do piẹn red red. Iran obọ ne ọ biẹ ẹkhu wẹ khuọgba ye owa. Obọ ni ọ khian gbe ẹdin ne ẹrinmwi. Obọ ne u ya piẹn red red ni ọ khian gbe ẹdin ne ẹrinmwi. Obọ ne u ya piẹn red red ni ọ khian gbe ẹdin ne ẹrinmwi. De egbe piẹn ọnrẹn nian, ne I wa bọ mu erha vbe iye uwa wẹ ne ọ piẹn red red ni. Wa na gualọ emwi ne ọ ma vbe ẹvbo. Ne uwa na gualọ emwi ne ọ ma vbe ẹvbo, de egbe piẹn red red ni na wa be ra wa bi iye uwa. Osaẹmwẹrre, I ma rẹn eni erha nian. Ya dẹgbe a die mwẹ a kpe picture wẹ a die mwa, cause ọ rhie ẹvbo khin. Eni ne irẹn wẹ yi, Ẹdo ọmwẹmwẹ rẹn wẹ yi, Ẹdo ọmwẹmwẹ. Igbiagia ne ọmwẹmwẹ, isu igbiagia ne ọ ke Ẹdo rre ne ọmwẹmwẹ. Ne ọ rre Facebook ọ khin, ọ tie egbe Ẹdo ọmwẹmwẹ. Iran ni iran wẹ Osaẹmwẹrre a tie wẹ re. Agbọn ne ọ lọghe, agbọn ka lọghe uwẹ de yi. Ma bẹ agbọn wẹ ni, erha vbe iye uwẹ gie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo ma guẹ yo, u ma werriegbe a rrie owa, ne u ya viọ etu vbe wẹ, eke ne u viọ etu vbe wẹ yi vbe owa. U na dẹgbe do ye obọ viọ iye. Iye ne u do ye obọ viọ na nian, ọ gbu agualobọ erha, ọ gbu agualobọ iye. Aro gbanọ vbe ọwia, aro gbanọ vbe ota. Ugbẹn vbe unu ya mwẹ fian, ya khama ẹre wẹ, I re ẹbọ ne a ya fian. Sayẹmwẹrre, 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 tie wẹ ne khuẹnnẹ mwẹ giẹgiẹ, a wa bua. Ma bẹ agbọn wẹ, wẹ ghẹ gbe uwẹ wegbe. Wẹ ghẹ gbe uwẹ wegbe, emianmwẹ ne u ka khuẹn mwẹ ni, emianmwẹ ne uwẹ ka khuẹn mwẹ ni, Sayẹmwẹrre ne ọ rre Senegal, Sayẹmwẹrre ne ọ rre Senegal. A bọ muẹn, a bọ muẹn vbe uwẹ, a bọ muẹn vbe ota. Wa deghẹ iyeke vbene u deghẹ iyeke ni. Uduẹki owẹ ọ ma ma nuẹn, wa vbe duẹki ota khian vbe ma nuẹn. Sayẹmwẹrre, uduẹki owẹ, ẹki owẹ ma ma nuẹn. Ẹki ota ne u ru dodo vbe Facebook na khian vbe ma nuẹn. Sayẹmwẹrre ne ọ rre Senegal, ne ọ wẹ iran tie irẹn do ọmwẹmwẹ, uduẹki owiẹ, ọ ma ma nuẹn. Ẹki ota ne uwa vbe do na khian vbe ma nuẹn. Ya ba ta ba sẹ, I na tie azo okpia, I na tie azo okhuo. A wẹ te a gu ọba dọlọ ẹvbo isẹ ẹdẹ na kpa vbọ rre. Avbe ọ rhia ne ọ kha wẹ ovbi Ẹdo iran khin. A ma do ẹvbo ne iran kere vbe Ẹdo, iran mu Ẹdo gbe otọ vbe social media. A ma eke ne iran kere vbe Ẹdo, te iran da mu Ẹdo gbe otọ vbe social media. Iran mwẹ emwi ọkpa ne iran ma okpia, iran mwẹ emwi ọkpa ne iran ma okhuo ẹre, vbe a gu ẹre ba. Ọ viẹ, ọ wẹ ne iran ya mu page ọmwa tuorre, ne iran ya mu page ọmwa gbe otọ. Ẹ na wẹ uyinmwẹ ne ọ khẹke ne uyinmwẹ ne ọ ru na, ọ ma kpa, ya dẹgbe a te. E voice ẹre, ya do kpe voice ẹre ne uwa okuta. Azo okpia, azo okhuo, e voice ẹre ne ọ ya guan wẹ ne a mu page ọmwa gbe otọ, ya do kpe ẹre. Ya do kpe ẹre ne uwa okuta. Ọlọghọmwa ne ọ ye eni ọ khian ye khian agbọn na ke ya fo. Urhu wẹ, ẹ i khian do kpe emwa na, Sayẹmwẹrre, urhu wẹ ne u ya guan wẹ ne a mu ne page emwa gbe otọ. U sọrrie nẹ, u sọrrie, aro gbanọ wẹ wa rria na, gbanọ wa rria vbe. Uduẹki owẹ ọ ma ma nuẹn. Ẹki ota ne uwa vbe do na nian, u ma ye uyinmwẹ esi duẹki osa. U ma ye uyinmwẹ esi ya duẹki ẹki ota. U na ye ẹki wa bọ, ẹki oghe. Ẹki ne a rria, u na do ya duẹki ota, and ẹki ota na khian vbe ma nuẹn vbe owiẹ, ẹ ma nuẹn vbe ota. Erha vbe iye uẹ gie ẹvbo ebo, ẹvbo ebo ma guẹ yo, owa ma guẹ yo. Uzua vbe Senegal vba. Uzua, u gualọ vbene uwa ye ẹbo gbele ivbi Ẹdo hẹ. U gualọ vbene uwa ye ẹbo gbele ivbi Ẹdo hẹ, Sayẹmwẹrre ne ọ rre Senegal. Ẹ i na do gu wẹ gu uyinmwẹ atosi ne u yin na. Iye ọmọ tie egbe ẹre. Emwa ya ne ọ wẹ ẹse nuẹn ya fẹfẹfẹ. Emwa ya ne ọ wẹ ẹse nuẹn. U na wa do yan khian otọ ne ọ gbe ẹvbi. Sayẹmwẹrre ne ọ rre Senegal, wẹ ọ khian khian otọ ne ọ gbe ẹvbi vbe owiẹ, wẹ ọ khian khian otọ ne ọ gbe ẹvbi vbe ota, wẹ ọ khian khian otọ ne ọ gbe ẹvbi vbe ogiasọn. Ọlọghọmwa ne u ka ye ni ne ọ ma fu wẹ gbere, ọlọghọmwa vbe dẹgbe do si ba egbe, Sayẹmwẹrre. U na ya miẹn video na ni ru na, evba ne ọlọghọmwa ke lele uẹ. U na ya ghe video ni ru na, evba ne ọlọghọmwa ke lele uẹ vbe owiẹ, ọ ke lele uẹ vbe ota, ọlọghọmwa gbe owiẹ, ọ gbe uẹ vbe ota. Rhunmwuda ne u khin ni, ashawo, ashawo gbiagi, ashawo dan, ashawo Senegal. Ma bẹ agbọn wẹ, wẹ ne ashawo vbe, de emwi ọkpa ne uwẹ a do ma vbe Facebook, wẹ ne ashawo. Wẹ ne ọ ya gba ashawo vbe Senegal, ivbi Senegal ya ye kia yan ghe ọvbehe nẹ. A wẹ te uwẹ wẹ ghi gin, Sayẹmwẹrre ne ọ rre Senegal. A wẹ te uwẹ wẹ ghi wia gbe wẹ. Vbe a gu wẹ gui. Uwẹ ne u na ya gualọ ivbi Igbo khian. U gualọ ivbi Igbo ne uwa ya mu ne page ivbi Ẹdo, ne ọ wẹ emwi ne ọ ma vbe ẹkpẹti ughe, ne ọ wẹ emwi ne ọ ma vbe ẹkpẹti ughe, gualọ page ne uwa ya mu ne iran gbe otọ, ẹ na gu wẹ gui. Ọtẹn vbe ọtẹn gui, ọtẹn vbe ọtẹn gui. Uwẹ ne ọtiẹn ne okhuo ne ọ rrie ọghe ọbo, ẹ na gu wẹ gui yọ, u na wẹ, u yan wu ladian wiẹ na, I rre owa. Ore ye na, vbene I rre ore na, I na die, I na do gu ima enikaro. I do gu ima enikaro ne Osa mwẹ rre, ya dẹgbe a die emwa urhu wẹ ne u ya guan ni. Urhu wẹ ne u ya mu ne ivbi Ẹdo gbe otọ ni. Urhu wẹ ne u ya si ivbi Ẹdo ke otọ ni. Ne u ya gualọ ivbi Igbo khian, wa si ivbi Ẹdo ke otọ. Ivbi Ẹdo ne ọ gualọ igho vbene uwẹ gualọ igho, u na wa si iran ke otọ. Osa mwẹ rre ne ọ rre Senegal ke ẹdẹ nẹ na kpa. Bloggers, wa viọ picture yọ, wa mu picture yọ nọ, ne okpia gbe isẹ yọ, ne okhuo gbe isẹ yọ, wa viọ picture yọ, wa mu picture yọ, Osa mwẹ rre ni. Ọlọghọmwa ne ọ ka ye ni, ọlọghọmwa ni ọ khian lele ẹvbo owiẹ, ọ khian lele ẹvbo ota. Ọ do ẹki owi agbọn ma ma rẹn, ẹki ota ne ọ vbe do agbọn vbe ma rẹn. Iye ọmọ ne ọ ye lele uwẹ, ne ọ ye ya ghe wẹ, iran ghe vbe, iran viọ vbe ẹbọ na. Erha ọmọ ne ọ ye lele uwẹ, uyinmwẹ atosi ọ yin, uyinmwẹ ne a rhie ba ẹvbo ọ yin. Iye ọmọ ne ọ ye ya ghe wẹ, ọ ye egbe viọ vbe ẹbọ na. Erha ọmọ ne ọ ye ya ghe wẹ, iran ye egbe viọ vbe ẹbọ na. Erriọ khian ye ne iran ya fẹfẹfẹ. Ọlọghọmwa ne u ka ye ni, ọlọghọmwa ne u ka ye ni, ọ khian ye khian rrii, ọ khian ye khian rrii. Vbene u do ẹki owiẹ ni agbọn ma ma wẹ, ẹki ota agbọn vbe ma wẹ. Wẹ ne ashawo, wẹ ne igbiagia, dẹbọ ne uwa tie ne ọ sẹ nuẹn. Dẹbọ ne u khian tie ne ọ sẹ nuẹn, tama mwẹ. Wẹ ghẹ gbe uwẹ wegbe, vbe ukhuọnmwi, emianmwẹ ọ khian gbe uẹ na. Emianmwẹ ne ọ gbe uẹ erha, ọ khian gbe obọ iye. Emwi ne ọ ma i dẹ gbe la gie owa vbọ, since wẹ wẹ na, wẹ gualọ emwi ne uwa ya mu ivbi Ẹdo gbe otọ ẹre, u gualọ emwi ne uwa ya si ivbi Ẹdo ke otọ ẹre, ọtẹn vbe ọtẹn gui, u na wẹ ne ọkpa rhie ọghe ọbo ne ọ ya ru ẹbo rre, ne ọ ya gbe ọtiẹn nọkpa, u na wẹ ne ọ rhie ọghe ọbo ne ọ ya ru ẹbo rre, ne ọ ya si ọkọẹn ke otọ, I na do gu uwẹ gui, u na wẹ unu wẹ, u na wẹ iguẹsẹ ne u ye uwẹ mu ẹdun, ọ na wẹ ọ khin, Osa mwẹ rre ne ọ rre Senegal. U na wẹ iguẹsẹ ne u ye uwẹ mu ẹdun ọ khin. I ra khama wẹ sẹkẹsẹkẹ, u do na miẹn ọẹn. Emwi ne a ye igho dẹ ya fẹfẹfẹ, ke ẹdẹ nẹ na kpa ọ khian vbe wẹ. Emwi ne a ye igho dẹ ya fẹfẹfẹ, Osa mwẹ rre ne ọ rre Senegal, Ẹdo ọmwẹmwẹ. Emwi ne a ye igho dẹ ya fẹfẹfẹ, ke ẹdẹ nẹ na ọ khian suẹn vbe wẹ. Okpia rẹn wẹ ya wẹ ẹse na, okhuo rẹn wẹ ya wẹ ẹse na. Ọlọghọmwa ne u ye ni, igbe ne u ye ni, ọ khian ye dẹdẹmwẹdẹ, agbọn na ke ya fo Osa mwẹ rre. Except u ladian, u do viọ iguẹ otọ ya rinmwian, vbe vberriọ, ya dee, ikpẹdẹ ne rhie nuẹn. E voice ne u ya gua, e voice ne u ya mu ivbi Ẹdo gbe otọ. Ya do kpẹ ma ni wan. Ya do kpẹ ma zẹ okpia, ya do kpẹ ma zẹ okhuo. Erriọ a ru wẹ sẹ Osa mwẹ rre. Iran wa ọ bun gbe ghi tian o. Wa dogbe ne vbe ẹkpẹti ughe na. Wa rhie disgrace gie ivbi Ẹdo nẹ. Wa rhie osan gie ivbi Ẹdo nẹ. Wa rhie oyanghan gie ivbi Ẹdo nẹ. Ekhue ghi mu ivbi Ẹdo vbe isi. Ekhue ghi mu ivbi Ẹdo ne ọ rre owa. Avbe igbiagia dan. Emwi ne u gu wẹ gui wẹ egbe uyinmwẹ ne u yin ima khẹke. A wa vbe gangi wẹ ne ọ suma ni unu wẹ ne u ladian. Okpia ọ ghi lele wẹ suma ni, okhuo ọ ghi lele wẹ suma ni. Uwẹ te esaga wẹ tie, mẹ ma tie esaga. Mẹ ma tie esaga because uyinmwẹ atosi ọre u yin. Ọtẹn vbe ọtẹn gui, u na wẹ ne ọkpa rrie ọghe ọbo, I na gu wẹ gui yọ. Wa wẹ saga, u gualọ, u na gualọ ivbi Igbo khian, ne ọ khian mu ne page iran gbe otọ, ẹ i gu wẹ gui yi. I ma gheghe do ladian do tie ẹbọ nuẹn. I gu wẹ gu wẹ ke ne u do na ima, u na ladian, wa vbe gangi uwa ne ọ gba kuẹn ni. Wa na ya roghe video na ni ru na, ne iran dẹgbe vbe do, uwa na ya roghe ẹre, ọlọghọmwa na ne uwa khian ye khian, ẹ i gie ọbo sẹrriẹn, ẹ i gie ọnrẹn sẹrriẹn. Erriọ ọ khian ye ne uwa, wa ne ọ ku iko ni, wa ne ọ suma ni. A gba ima nian, a khian gba uwa nian, ya khama uwa wẹ, ẹyẹn do kan mwa uzazẹ. Sa ẹmwẹ rre ne ọ rre Senegal, ne ọ wẹ iran tie irẹn do ọmwẹmwẹ. Uwẹ do ọmwẹmwẹ a tie ruẹ ẹre, vbe a khama ruẹ na wẹ nene ure, u ya mu eni Ẹdo gbe otọ. Unu ilẹ odẹ, ẹ na gha rẹn ọsin, wẹ ghẹ ke ne u do. E Facebook na wẹ wẹ ọ ye gu wẹ. E Facebook na wẹ wẹ ọ ye gu wẹ. E Facebook na wẹ wẹ ọ ye gu wẹ Osamwẹrre. Usorie. Ẹki ne uwa ya mu ivbi Ẹdo gbe otọ vbe isi, ne uwa ya rhie yin ivbi Ẹdo vba. A gu uwa gu iba. Ma uwa mwẹ emwi ne uwa ma sinmwi. Wa ghi mu ivbi Ẹdo gbe otọ, wa ghi si ivbi Ẹdo sikẹ otọ, ẹ i do a khama uwa, wa na wa ro. U na dunmwu ekan na yan. Amẹ gha rrọọ ka, ya khama eke ne u ke sila, wa ya ro ẹbẹghẹ wẹ ọsẹghẹ. Amẹ gha rrọọ ka, wa ya ro ẹdẹghẹ eke ne u ke a sila vbe ọsẹghẹ. Sa mwẹ rre ne ọ rre Senegal. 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 I tie wẹ, u rre emwa na na, I tie ẹre wẹ a die emwa. Ya dẹgbe a dee viọ picture wẹ a dee. I mu voice wẹ a dee, voice ne u ya kha wa mu ne page emwa gbe otọ, emwa ne ọ ma rhie wẹ ọgi, iran ma rhie wẹ ọka, iran ma rra wẹ. Iran khama wẹ ẹki ne u do na ima, u na wa mu ne page iran, u na gualọ ivbi Ekogobiri, u na gualọ ivbi Igbo khian ne ọ gha mu page iran gbe otọ, ẹ i na ladian, I na wo sa mwẹ rre ẹki ne u do na ima. Iran wẹ te u gbele ikian ẹre sin. Iran wẹ te u wia zuzu sin, erha u khian wia khian agbọn na ke ya fo. Ẹwia khian gbuẹ. Ẹwia khian gbuẹ vbene u wia nii. Ke emwa ne ọ rhie igho guẹ ne u ya de rere, ne u ya de card, ne u ya mu net ye phone wẹ, ọlọghọmwa na vbe la iran ya gbe. Emwa ne ọ rhie igho guẹ nii, because ẹki dan ọ do vbe Facebook ne I do gu wẹ gui. Ẹki dan ọ do vbe Facebook ne I do gu wẹ gui. U wa mu eni Ẹdo gbe otọ. U wa mu ivbi Ẹdo gbe otọ vbe owiẹ, wa mu iran gbe otọ vbe ota. Uyinmwẹ Tosi wa yin, uyinmwẹ ne ọ ma gba vbe ẹvbo. A ta ma mwẹ sẹ wẹ igbiagia, igbiagia i ru emwi ne ọ maa. I gele do bẹghe, sisi wẹ ma gualọ emwi ne ọ maa, I gie ohu wẹ, u ma gualọ vbe Ẹdo gbunu ye, emwi ne ọ maa i dẹ gbe la vbe owa. Wẹ ne ọ piẹn red red nẹ, na tie wẹ emwa. Obọ ne u ya piẹn red red ni, di na tie wẹ emwa na. Aro egban nuẹn vbe owiẹ, di ma tie wẹ, iran wẹ obọ ne ọ biẹ khu wẹ khuọgba ye owa. Ọ gha re by mistake u ya piẹn ọnrẹn, ẹsẹ vbe gbe uẹ. Ọ na ma re by mistake, u rre do piẹn wẹ, te u zẹ itu vbe ọ. Ọlọghọmwa ne Osa mwẹ rre khian ye ne ọ rre Senegal, ọ khian ye, agbọn na ke ya fo. Ẹgie ẹbọ sẹrriẹn, ẹgie pastor sẹrriẹn. E pastor gha le erhunmwu ne emwa vbe church, ọ gha sẹ egbe ọ gberra wẹ. E prophet gha le erhunmwu ne ọmwa vbe church, ọ gha sẹ egbe ọ fia ua ne ọ ma bẹghe wẹ, erriọ khian ye nuẹn wẹ ne ọ piẹn red red nii. Adeghẹ na tie wẹ emwa, ẹ i khian na sẹ. Adeghẹ ma tie wẹ emwa, wa wẹ ne u ya khuọ ẹre kua, ke uwẹ ke ọbo ne ọ khuọ ẹre kua nuẹn, wa ghi fian wu owiẹ fi ru, erriọ khian ye ne uwa. Sa mwẹ rre ya dẹgbe a dee, ya mu urhu wẹ a dee. E voice ne u ya kha wẹ na mu ne ivbi Ẹdo gbe, na mu page ivbi Ẹdo gbe otọ. Vbene uwẹ gualọ igho, erha iran gualọ igho, a wẹ ọmwa ne ọ rẹn igho, ẹ i mu ọmwa igho rria, ẹ i gu wẹ gu Sa mwẹ rre ne ọ rre Senegal. A wẹ ọmwa ne ọ rẹn igho, ẹ i mu ọmwa igho rria, ẹ i gu wẹ gu Sa mwẹ rre ne ọ rre Senegal. Ọtẹn vbe ọtẹn gui, ne uwa ya wa dọlọ ne iran, u na wẹ ne ọtiẹn ne ọ kpa rre, ne ọ la rre, ne u rhie arriọghọ ọbo ne ọ ya wẹ ẹbo suẹn eni ọtiọnrẹn. A gba wẹ vbe owiẹ, a gba wẹ vbe ota, Sa mwẹ rre. Erriọ khian ye nuẹn. Erriọ khian ye nuẹn. Erriọ khian ye nuẹn. Erriọ khian ye nuẹn. I wa bo wiẹ, I wa bo ta, ọ khian sẹ obọ mu. Agbọn owiẹ ma ma wẹ. Agbọn ne u ka ye, agbọn owiẹ ne u ya do ẹkpo igbiagia. Ne u ya gbe igbiagia ma ma wẹ, agbọn ota ne u vbe rre vbe social media, I khian vbe ma wẹ, because ivbi Ẹdo ya bẹghe wẹ, ọ rhie awọnmwẹ, ọ khin. Ọ rhie awa, ọ khin. Sa mwẹ rre. Sa mwẹ rre ne ọ rre Senegal. Sa mwẹ rre ne ọ rre Senegal, wa viọ picture ẹre ba ẹre. Okpia ne ọ miẹn okhuo ne ọ miẹn, wa gba sẹ yọ. Ọlọghọmwa ọ sobọ ruẹ ẹre. Ọ wẹ irẹn.